Sound check. Sound check. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang nobena, parangal king Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Nga muna keni, o Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu, at ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu da ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na. King uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkumpesar ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O kalinis-linisan a Birhen, kigling eng miritngan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampon tau, king mipnung kapagkumbaban, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku. Akeng bistad man Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawang pamalsinta na, kagalangan ampong pamanyaun, a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kang lungad ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu ya nasa. King katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting novena. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Panalangin king kaduang aldo. Itangan pu. O kalinis-linisan at masamyung asusena ning kawagasan, Mariang Indu ning Dios, makitutula ku pu keka, uli ning ibat na king kamumulan a kisap ning pangapalyaring tau, mipnu kang mipnu king grasya, at miganap na ka kaisipan. Pasalamat ku't sasamba king mal a Santisima Trinidad, a migkalub keka keting mikatas a kalam, at mangapnu kung kamarinayan king mal mung arapan, uli ning kalukan kung grasya't kabanalan. Ika pung mengapnu king grasyang ibat banua, paintulutan mu ku wari pung mirakayanan a kaladua keting e mu nanung grasya, at papakinabangnan mu na ku man sa king pibandian na ning kalinis-linisan a pangapalyari mung tau ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan, e ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem, ika ing kapurian ning balayan mi. O Maria, Birhen a kapantas-pantasan, Birhen kang e mimisingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu kami. Panalangin. Itangan pu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan na ning bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiyagum keka, kaybat ning bie niting bie, malinis at alang sala ditmu man. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Panalangin king Santa Iglesia. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka, king luguran meng grasya, banung apasngawan king amanu, ampong mayap a alimbawa, ding panibalan na, bayang miras king sadsaran ning bie a alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu. Manga ipanabang mu kekami ing kaidanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu pasibayu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal mi at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayun lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, San Andres Apostol, patulunan ming Santa Monica. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Para king aldo nang kebaitan, Father Conrado David, Myra Llamera, Josefina Bautista, Father Magno Saa. Para king aldo ning anibersaryu ning kayang ordinasyun, Reverend Father Alvin Manalang. Para king malalaguang kapaldanan nang George Kyuk. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Jose, Sabas, Saturnina, Maria, Andres, Maura, Alejandra, Anastasio, Francisca, Maria Ruth Karen, Victor, Herminio, Alice, Monsignor Santiago, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Kaniti pung kaduang aldo pamagsadya tamu king piyesta ning Immaculada Concepcion, gaganakan taya ing piyesta nang San Andres, Apostol, ne? Martir, at siyempre, metung kareng 12 a meging kayantabe ning Apung Ginu. Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa't pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pailunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang ginawang magliligo karing tau kang Pedro at kang Andres, a kapatad na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minaus mu naman kang Santiago at Juan, a kanita mu rin likuan ding bangka ta at itata ra, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang memili karing apostol ban maging pundasyun ning kekang iglesia, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau king kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau king kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekang ganaka, pakiramdaman mu sana ring kekaming kayadwanan. Inaus me i Andres, ing nuan a apostol, ban ipanaral ne ing ebanghelyu, at antabayanan ing kekang iglesia king kasalpantayanan. Manatili ya sanang kakaluguran mi king kekang arapan, at saupan na kaming karing kayang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ipasyag mu karing kekang labi, i Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kabubusalan ning pusu mu, king pepasablian neng mie ning Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na nita, payalanan na katamung sala ning Dios. King kapamilatan na ning pamipahayag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Nganang sasabi ning kasulatan, ninuman ing maniwala keya, e ya mabigu. Ala lang pamialiwa ring Judio at ding pagano. Ing Dios ya naman kabud ing Ginu ra ding sabla, at labis-labis na lang panuanan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya. Dapat makananu lang makayaus keya nung e la pa maniwala? At makananu lang maniwala nung ala la pang dimdam tungkul keya? At makananu lang makaramdam nung ala namang manaral karela? Makananu namang mika talapanaral nung alang mitutuburan manaral? Agpang king sasabian ning kasulatan, kasampat na ning panyatang da ring manaral king mayap a balita. Dapat e ila ngan tinggap de ing mayap a balita. Ing propeta Isaias mismu sinabi na, Ginu, ninu ing meniwala king penaral mi? Nanu pa ta ing kasalpantayanan daratang king kapamilatan na ning pamakiramdam king amanung mipapanaral, at ing amanu manibatan king pamanaral tungkul kang Kristo. Dapat ngakung kukutang, potagalang, e ra naman dimdam ing amanung mipanaral? Wa, dimdam da, antimo ing sasabian ning kasulatan. Ing karelang siwala minabut angga king mabilug a yatu. Ing amanu ra miras angga na karing sikote ning yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala na king sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra, ni siwalang damdaman mu karela, makanyan man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Tara, tuki ko kanaku, ngana ning Ginu, at gawan do kong magliligo karing tau. Alleluia, alleluia, Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan. Ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita murin likwan da la ring karelang lambat at tinuki la kaya. Sinulung na pa ing kayang pamaglakad, at ikit na la ring adwa pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. Atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya ra la ding karelang lambat. Inaus na la naman deti. Kanita murin likwan ding bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Mahilig po ako sa sports. At alam niyo, sa basketball, tinitignan ko yung mga coaches pag naghahanap ng players. At normally, mayroong hinahanap ng mga katangian sa mga naglalaro ng basketball, no? So, siguro kung naghahanap ng center, dapat matangkad at malakas tumalon. Kung naghahanap ng point guard, siguro dapat marunong humawak ng bola. Marunong ipasa yung bola, no? Marunong iprotektahan ang bola kahit na may gwardiya, no? At siyempre, kailangan ng shooter, naghahanap ng kahit gaano kalayo ang basketball ring, pwedeng ihagis nitong player na nakaka-shoot. Ganun ang coach, no? Hahanapin yung mga magagandang katangian nitong mga players, no? Doon siya pipili. At tapos, siguro ang gagawin na lang nun, kahit iba-iba yung personality nitong mga nakuha niyang players, eh, sisikapin niyang magandang relasyon niya, relasyon nila. Pagsisikapan na maging maganda ang samahan nila. Kasi pag maglalaro sila bilang isang team na may kanya-kanyang galing, may kanya-kanyang talents dito sa paglalaro ng basketball, eh, mas magandang ilalaban yan sa ibang team na basketball. At inisip ko po ang Panginoon, kasi sa simula ng kanyang ministry, eh, naghanap siya ng kanyang mga makakasama. Ang tingin ko, eh, para siyang basketball coach na naghahanap ng mga players. At naniniwala ako, meron pa rin siyang hinahanap na katangian. Na bagamat madalas naririnig, eh, tinawag niya na wala lang, wala lang, no? Siya lang gusto niya. Pero pag titignan po natin itong mga tinawag niya, eh, parang nakikita natin na mayroong ibang katangian itong mga tinawag niyang ito na mahalaga sa pagiging alagad niya. At dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, eto, ang una niyang mga tinawag na maging alagad niya ay mga mangingisda. Bakit mangingisda? Bakit hindi mga karpinterong tulad niya? Bakit hindi mga abogado na marunong sa batas? O kaya yung mga tulad ng mga Pariseo na mas marunong, mas mataas ang pinag-aralan. Bakit mga mangingisda? At alam niyo po, nadestino ako sa Malusak. Nakita ko yung mga katangian ng mga mangingisda. Ang mga mangingisda doon sa Malusak, papalawot doon sa ilog na malawak. At tapos, meron silang dalang maliit na lampara. Nandun sila sa kalagitnaan ng ilog. At babalik pa lang yan, madaling araw. Anong ginagawa dun sa kalagitnaan ng ilog? Para meron po sila mga trap dun eh. Mga trap. Kaya sila'y maghihintay. Maghihintay na may mga isdang papasok dun sa mga traps nila. Hihintayin yon. No? At ito yung magandang katangian. Malamang na ang Panginoon mismo, pag sa mga alagad niya, ay kailangan sa kanyang ibibigay na trabaho, yung marunong maghintay. Marunong maghintay. Yung patience, hindi mamadaliin, hindi bibilisan, kundi matutong maghintay sa tamang panahon. Actually, ganyan din po yung mga, ano, di ba? Pag mga, kahit simpleng ano lang, kahit simpleng mga namimingwit lang ng isda sa dagat, naghihintay din yan eh. Noon nga sa Talang nga po ako eh, kasi katabi ko eh, sapa. Merong everyday, isang matanda, namimingwit. Namimingwit doon sa tabi ng kumbento. Kung minsan pupuntahan siya ng isang kaibigan niya na hindi naman namimingwit, na makipagkwento lang dito sa namimingwit. Minsan tinanong ko yung sumama, no, yung nakipagkwento doon sa namimingwit na matanda. Sabi ko, "Bakit hindi po kayo mamangwit tulad niya na kaysa sa nagkukwentuhan lang kayo para malibang kayo?" Sabi ko dun sa nakikipagkwento na matanda rin. At sabi nito, "Among," sabi niya, "wala akong tiyaga na mamingwit." Eh, maghapon na rin po kayo nakipagkwentuhan sa kanya, tapos wala kayong tiyaga na mamingwit. Mayroon siyang tiyagang makipagkwento maghapon dun sa namimingwit. Pero wala siyang tiyagang, eh, di nga, kumuha siya ng ganyan, saka siya namimingwit na ganyan habang nagkukwentuhan sila. So anyway, ito po yung isang katangian ng mga mangingisda, ang kanilang patience. At alam niyo yung pangalawa, yung pangalawang katangian ng mga mangingisda, yung kung minsan magdamag sila doon sa ilog, tapos uuwi na wala mang nahuli. Wala silang mahuli. Pero the following night, aalis uli yan. No, aalis uli para bagang hindi sila susuko, hindi sila bibigay. No, papalaot pa rin at mangingisda. At hindi po ba ito yung tinatawag na perseverance? Yung pagpupursige, pagsisikap, huwag susuko, laban lang, ika nga. Na kailangan hindi lang ng mga mangingisda, di ba? Kundi sa trabahong ibibigay ng Panginoon dito sa mga gusto niyang maging kaantabay sa kanyang trabaho, sa kanyang gawain. No? Kaya ito po yung, ito lang, no? Kasi marami pa eh, pero ito lang ang gusto kong pansinin natin. Sa mga alagad ng Panginoon, ito yung mahalaga na ugaling dapat nandoon sa kanyang mga alagad. Lalo na pag yan ay pinadala na sa misyon, kailangan eh patience and be persevering. At gayong tayo pong lahat dito, eh, tayong kahalili ng mga apostol, tayong kahalili ng San Andres, San Pedro, San Juan, Santiago, marapat na ito rin ang mga i-develop natin mga ugali, yung patience and be persevering. Kasi sa ating pong pagka-Kristiyano, mayroon din tayong misyon. Tulad niyan. Ang pagiging Kristiyano, hindi lang nagsisimba tulad ngayon. Ang pagiging Kristiyano, hindi lang nagdarasal sa kwarto, hindi lang nagrorosaryo, kundi we are being sent on a mission na tayo maging mangingisda ng tao. Nung tayo humuli ng kaluluwa, ika nga, at idudulog sa Panginoon. No? Pero hindi po madali yan. Kailangan ng tiyaga. Kailangan ng pasensya. Mahirap maghuli ng kaluluwa. Mahirap mag-convince na magsimba. Nung mahirap ang mahatak ang mga tao sa Diyos, lalo na ngayon. Mas pipiliin nang makamundo o anumang pangapansarili nilang kagustuhan sa buhay. Kaya para sa isang manggagawa ng Panginoon, nangangailangan ng patience at pagpupursigi. Kung sakaling wala mang nahuli ngayon na kaluluwa, uulit bukas. So, yan po. So, ating pagnilayan yan. Dalawang mahalagang ugali, katangian na dapat nasa sa ating lahat bilang mga Kristiyano. Patience and perseverance. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinatayang mga kailingan, tayong lahat na pinili niya tulad nina Andres, Pedro, para maging alagad niya, para gawing mga apostol niya, mga sinusugo para mangisda, hindi na mangisda, maghuli na, hindi mangisda, kundi mga kaluluwa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king Iglesia ning Dios, mabilis ne sanang adala king kabilugan a marayung aslagan ing mensahe ning kalayan at kaligtasan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, ila sana a pepalablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da kekatamu nung makananu tang asane ing katarungang panglipunan at ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana, kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang midaun king karelang bie para king tune kalayan at kanawan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para kekata ngang makatipun keti, atalastas ta sana king e tamu akamtan ing katimawan ibat mu king pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk. Nune munang-muna ibat king kekatamung sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balikdan meng mitmung pakalulu ing balayan mung inaus king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib at palulutan mu ke sana king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabe-yabe at alakad mi ing bansa mi king hustisya, lugud at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, munta na la pu king libutan. Balung kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balung kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan, ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting ain a daralan mi kaniting kapiestan nang San Andres, maging kalugud-lugud la keka, at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karing banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratung king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratung king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyad lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Ati Florentino, a kekaming obispo, at ding sablang pari. Ing pamapinanap da katahimikan, ganakan tala ngeni sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang sabling mie, lalu na di Pedro, Jean Louis, Luis at Rosa, kambe nang Jose, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ating mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Ita ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Panalangin para sa Halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Tayo pong lahat. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban na ke sanang tetagan pauli niting sakramentong tinggap mi, ban atukyan mi ing alimbawa nang Andres, ing nuan a apostol. Kapamilatan ning pamakirake mi king kasakitan nang Kristo, mie king ligaya, uling ing Ginung magari at mabibie, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ipagkalub ing alang kapaynawan king karing kapatad ming miyangu na bie, o Ginu. Ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Ipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya mie tane luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.